Loron di'ak ba haree-na'in sira iha Timor-Leste no mós iha diáspora ne'ebé akompaña hela programa live streaming Ajénsia Tatoli IP. Hamutuk fali ho ha'u, Câncio Ximenes, iha programa entrevista eskluziva. Iha edisaun ohin, ba loron ida ohin nian, ita sei ko'alia kona-ba importánsia literasia ba Timor-Leste. Atu hatene asuntu ne'e kle'an liután, daudaun ne'e marka ona prezensa iha estúdiu Ajénsia Tatoli IP Farol Dili, Frater António Octaviano Marcelo da Cunha no irmaun Eugênio Lai dos Santos. Benvindu ba frater no irmaun. Obrigadu, obrigadu. Ba loron ida ohin, bazeia ba tema ne'ebé ita ko'alia, sei ko'alia kona-ba importánsia literasia ba Timor-Leste. Agradese tebes tanba iha Timor-Leste, iha foin-sa'e ida ne'ebé sai hakerek-na'in, hanesan mós frater ho irmaun, foin-sa'e ne'ebé produtivu. Agora daudaun sira na'in-rua hakerek livru ho títulu Dezigualdade Sosiál, tuir Jean-Jacques Rousseau ka filózofu husi Fransa ninia pensamentu liga ba situasaun reál iha Timor-Leste. Sin. Atu hahú, ha'u hakarak hahú husi frater Atoi, frater António. Oke. Antes atu mehi hakerek livru ne'e, paixaun ida atu hakerek ne'e, hahú buras husi ita-boot iha OTAS sira. Oke, oke. Oke, obrigadu barak ba oportunidade, ba Ajénsia Tatoli ne'ebé konvida ona ami atu mai mós fahe esperiénsia ne'e. Antes atu hahú ita-nia dada lia ba oin, ha'u mós la haluha atu ha'u-nia saudasoens ba ouvintes no telespetadores sira ne'ebé daudaun ne'e akompaña hela live streaming ida-ne'e, tantu iha rai-laran no mós iha rai-liur. Oke, ita haree, ohin tema ne'ebé importánsia ba ita ne'e ko'alia kona-ba literasia. Literasia. Iha kontestu, orsida ita haree liu kona-ba kontestu Timor-Leste nian. Oke. Maibé antes ne'e, ha'u hakarak aprofunda liután kona-ba pergunta ne'ebé ohin maun foin hato'o. Esperiénsia pesoál ne'ebé ikus mai motiva ha'u atu nune'e bele haklean tan talentu ne'ebé ha'u sente mosu iha ha'u-nia an. Oke. Ha'u hanoin iha esperiénsia ne'ebé kuandu ko'alia kona-ba esperiénsia hakerek ne'e, ha'u sente husi eskola primária ne'e ha'u seidauk konsiente buat ida. Ha'u hatene hakerek ne'e mak ita bá eskola i depois mestre haruka hakerek ne'e, hakerek ona. Kuandu hakerek. Eskola primária, eskola ne'ebé? Iha Oekusi. Oekusi. Iha Oekusi, iha Citrana. Citrana. Sin. Maibé ha'u sente kuandu ko'alia kona-ba talentu ne'ebé sente mosu ne'e, ne'e momentu ha'u la'o iha eskola iha Semináriu Menór Nossa Senhora de Fátima Balide. Tanba ne'e ha'u sente interesante tebes, tanba iha ne'ebá ne'e iha fasilidade barak ne'ebé bele suporta ha'u atu krese iha kontestu literasia. Tanba ne'e ha'u haree, iha Semináriu Balide, ami mós tuir ona kursu kona-ba jornalista. Jornál, ya. Jornál Parede. Jornál Parede. Uluk. Ne'e. Uluk. Ami ho mestre naran Tom, agora ha'u la hasoru ona. Loos, ha'u. Tanba ne'e, iha momentu ne'ebé ami koko hakerek ona, ami mós servisu hamutuk ho STL. Iha pájina ida ne'ebé espesiál ba ami husi Xenofa. Jornál Parede Xenofa. Entaun ha'u sente aprende hakerek, mezmu dala ruma ita hahú ne'e ita la hatene. Susar tebes ita hahú hakerek primeiru ne'e. Ita labele halo diferensa entre reflesaun, opiniaun, notísia, ida-ne'e susar tebes. Maibé tanba ho vontade, ema dehan hakerek ne'e, ita mai ho vontade ida ne'ebé kle'an, ne'e mak motiva ita. Tanba ne'e ha'u sempre dehan, talentu la buat seluk, no liafuan seluk ne'e vontade atu hakerek. Ida-ne'e mak esperiénsia ne'ebé dudu ha'u. Dudu ha'u hakerek, maibé ida-ne'e nafatin ha'u haklean, bainhira bá iha Indonézia, ha'u seidauk. Ha'u bá to'o Indonézia, ha'u aprende hakerek nafatin. Indonézia, maibé eskola ne'e? Ha'u eskola iha Institutu Filozofia i Teknolojia Kriativa Ledalero. Ledalero. Ya. Iha momentu ne'ebá ha'u hakerek, komesa hakerek, dala ruma manda ba média sira iha Timor-Leste, la publika ida. Maibé ida-ne'e la'ós sai hanesan, sai ba ha'u ne'e, sai hanesan obstákulu ida. Motiva nafatin ha'u atu hakerek. No ikus mai, ha'u sente katak ha'u bele hakerek netik buat ruma. La'ós eskritór di'ak. Maibé, iha etapa, iha prosesu ida hakerek. Aprende, moris ne'e aprende. Tanba ne'e ha'u sente, ha'u la'ós eskritór, maibé aprende. Badinas hakerek, atu nune'e ita mós bele kontribui ba ita-nia sosiedade. Vontade maka'as, eh? Vontade maka'as. Agradese tebes. So, irmaun Eugênio, paixaun hahú hakerek, ne'ebé buras ka moris iha ita-boot nia neon, atu hakerek ne'e hahú husi ne'ebé? Iha sá, ita-boot sá tinan, ou iha momentu ne'ebé? Di'ak, obrigadu barak ba oportunidade. Ha'u, hanesan ho kolega Frater Atoi, durante, sei iha SMP, iha SD, sei iha SMP. SD, SMP, eskola ne'ebé? Iha Ponilala. Ponilala ne'e, Ponilala, Ermera. Iha Ermera. Ermera, oke. Sin. Ne'e ha'u la iha ideia atu hakerek, porque ha'u hanesan la konsiente, depois de iha semináriu menór, tama iha semináriu menór Balide, iha 2017. Komesa hahú ona la hakerek, maibé hanesan haree ona oinsá kolega sira hakerek. Hanesan ohin kolega Frater dehan, liuliu kona-ba hakerek reflesaun sira atu publika iha jornál. Entaun iha ne'e hanesan ha'u haree de'it, seidauk iha ideia ida oinsá atu hakerek tanba ita la hatene atu hahú husi ne'ebé, remata ne'e mós seidauk. Depois de ha'u remata iha semináriu menór Balide, ha'u foti desizaun entaun ha'u kontinua iha formasaun SVD ninian, iha Iha Timor? Iha Batugade. Batugade. Iha Batugade. Entaun iha ne'ebá buat ida ne'ebé hanesan motiva ha'u hanesan buat ida ne'ebé sai fuan ba ha'u ne'e mak ami-nia formadór sira haruka ami hahú hakerek kona-ba reflesaun kona-ba Bíblia ho jornál diáriu. Ne'ebé dehan katak jornál diáriu ne'e ita hakerek ita-nia esperiénsia sira husi loroloron ninian, depois reflesaun kona-ba Bíblia ne'e, oinsá ita atu lee Bíblia, depois ita interpreta, ita hakerek ita-nia Ne'e rutina loroloron, ou? Sin, ne'e rutina loroloron, ne'e loroloron tenke halo ida-ne'e. Kada loron depois ita halo atividade sira, depois kalan ita atu deskansa, molok ita deskansa ita halo lai buat rua ne'e. Entaun ne'e, iha momentu ne'ebá hanesan buat ida ne'ebé komesa motiva ona ha'u. Ami-nia formadór, Amu Ricardo Spassa nia sempre dehan ida-ne'e la'ós hanesan buat ida hanesan fó todan ba imi, maibé ida-ne'e hanesan treinu imi oinsá atu bele hakerek di'ak, hakerek buat ruma ne'ebé di'ak, iha tempu ne'ebé sei tuirmai wainhira imi susesu. Ne'e hanesan motivasaun ne'e. Entaun depois mai iha Manleuana mós nafatin kontinua ida-ne'e. Ami-nia esperiénsia Iha Fatumeta ou Manleuana? Iha Manleuana. Manleuana. SVD. Depois ami eskola iha Dom Bosco. Entaun nafatin kontinua ida-ne'e hanesan. Ha'u iha Manleuana komesa lee hanesan jornál barak, artigu sira, kolega sira barak hakerek. Husi fatin oioin hakerek. Depois iha ne'ebá hanesan ha'u mós iha kuriozidade hakarak atu hakerek, maibé hanesan la iha dalan atu hakerek ne'e la iha. Entaun wainhira hanesan oportunidade di'ak, ha'u-nia kolega Frater Atoi, nia mai hanesan provanis iha ne'ebá durante tinan ida ne'e. Entaun komesa hanesan hakbesik nia, depois fahe esperiénsia hamutuk ho nia, entaun komesa hatene buat ruma uitoan husi nia, entaun iha momentu ne'ebá, ami na'in-rua hanesan ha'u hakarak ko'alia ho nia hakarak di'ak liu ita join atu halo took, koko took halo took. Halo took buat ruma. Halo took buat ruma. Duké hanesan ita, hanesan, iha ne'e sente hanesan, ya ita bye-bye, entaun di'ak liu ita koko halo took buat ruma. So, entaun, ida-ne'e di'ak. So, bainhira kuandu ohin ita-boot ne'ebá mensiona katak hahú hakerek ne'e, pá difisil. Sin. Esperiénsia hahú hakerek difisil, bele konta uitoan, iha momentu ida ne'ebé, atu hakerek artigu ida oinsá? Ya, esperiénsia ne'ebé difisil ne'e mak ba ha'u ne'e hanesan buat foun mai ha'u, hanesan ha'u baibain ne'e hakerek de'it hanesan jornál diáriu, reflesaun kona-ba Bíblia ne'e. Maibé wainhira hanesan haru atu halo sai livru hanesan ne'e, ne'e sente todan tanba sá ita la hatene hahú husi ne'ebé ne'e tanba ne'e livru ne'e la'ós hanesan buat baibain hanesan jornál sira baibain ne'e livru ne'e kestaun todan mai ha'u primeiru hanesan língua. Língua. Tetun. Lae, hanesan iha oinsá atu interpreta ema nia hanoin iha. Ema nia hanoin. Uza ema nia, ita haree ema nia pensamentu ne'e dala ruma hanesan todan uitoan atu bele komprende maibé hanesan esforsu atu bele koko atu bele entende ema nia hanoin saida mak ema hakarak ko'alia ne'e, depois uza ita-nia lia, depois hakerek lian Tetun ne'e. Momentu sei eskola primária iha Ponilala ne'e, iha hanoin atu hakerek ka lae? Lae ne'e, lae ne'e seidauk. Ferik-katuas nunka haruka atu hakerek, lee? Lae, ne'e seidauk ida. Ne'e buat ida seidauk akontese, ne'e ha'u ne'e odehan ne'e. Iha Ponilala sá tan iha foho tan, ne'e hanesan dook husi sidade. Dook husi sidade. Pergunta hanesan, iha Citrana, momentu sei eskola primária, Sin. Iha ona mehi ka husi motivasaun husi inan-aman atu lee atu hakerek, iha ona ka lae? Pelumenus ida-ne'e hahú. Momentu sei iha eskola primária Citrana, ha'u hanoin iha vontade atu hakerek mai husi an rasik ne'e seidauk. Maibé tanba dala ruma ita bá iha eskola, entaun dala ruma profesór sira haruka hakerek kompozisaun. Maibé ida-ne'e hanesan etapa primeiru, mezmu ita la konsiente, maibé ita dudu ita, motiva ita atu hakerek, maibé ne'e mós difisil loos. Dala ruma iha tendénsia ita hakarak profesór halo tiha kompozisaun i depois ita estuda i depois ita hafal de'it. Tanba ita seidauk hatene, ne'e difisil atu hakerek ya. Maibé hanesan ohin irmaun Eugênio dehan, ida-ne'e ami sente iha vontade ne'ebé maka'as loos, wainhira ami tama iha semináriu, tanba iha semináriu ne'e hanorin ita mós atu hakerek, hanesan iha jornál parede sira. Loron diáriu. Ami hakerek, i depois wainhira remata husi semináriu Balide, ha'u deside atu tama iha kongregasaun SVD. Entaun iha SVD ne'e iha nia formasaun ida. Ne'e obrigatóriu, loron-loron ne'e tenke hakerek jornál diáriu. Tanba ida-ne'e, i depois kada fulan, padre sira sei cek fila fali. Avalia be. Avalia fali. Entaun, ida-ne'e ita halo mezmu hanesan atividade rutinidade ida, ita la konsiente katak nia kontribuisaun ne'e boot ba ita. Maibé ikus mai ne'e mós ita aprende buat barak husi ne'ebá. Tanba iha jornál diáriu ne'e úniku mak ne'e. Ne'e toka liu kona-ba oinsá ita konta fila fali ita-nia atividade sira ne'ebé ohin atividade ita diária, halo, esperiénsia ida úniku ne'e, maibé ita mós halo ita atu imajina, halo reflesaun kona-ba ida-ne'e. Entaun, ida-ne'e komesa hanorin ona ita oinsá ita bele halo imajinasaun ka buat ruma. Jadi, ida-ne'e mak esperiénsia primeiru. Esperiénsia primeiru. Sin. Baibain ema dehan kuandu Oekusi oan. Oekusi oan ka lae? Sin, Oekusi oan. Oekusi oan ne'e difisil atu ko'alia Tetun, tanba, oke, oke, obstákulu ida, sira ko'alia bahasa Indonesia. Iha ka lae hetan obstákulu bainhira hakerek Tetun? Oke, oke. Ida-ne'e esperiénsia ita hakarak toka kona-ba pasadu uitoan. Sin. Esperiénsia ne'e tenke ita bá fatin ida, iha Oekusi ne'e tanba ema ko'alia bagian be. La toman ona ko'alia Tetun. Tanba ne'e ida-ne'e mós preokupasaun boot ida kuandu mai sidade Dili. Maibé ha'u sempre dehan, ida-ne'e kuandu ha'u la hatene sai hanesan obstákulu ida atu motiva ha'u. Tanba ne'e kuandu mai iha semináriu ne'e, oke. Ne'e dala ruma Tetun ne'e ha'u tenke aprende tan, tanba la hanesan kolega sira iha Dili. Maibé momentu hakerek livru ona, ne'e ha'u sente Tetun ne'e moos ona. Moos ona. Ladún moos, ema balu bele hamoos, editór ida para fala moos. Loos, moos ona. Só ke kuandu transmite Tetun, liafuan filozofia mai Tetun ne'e difisil loos, maun. Oke. Ne'e difisil tanba saida, iha liafuan filozofia ne'e dala ruma ita susar atu esplika direitu. Ita tenke uza fali liafuan seluk atu esplika kona-ba autór nia maksud husi konseitu ne'e atu dehan saida. Tanba ne'e ita mós tenke komprende di'ak, foin esplika. Tanba ne'e, ida paling difisil liu ne'e, ita hakerek filozofia ba Tetun. Tanba ne'e, ikus mai ami deside ita hakerek, ita hakerek. Tanba motivasaun ne'e tenke hahú, ita la hahú ne'e ita halo buat ida. Ko'alia kona-ba filozofia. Orsida ita kle'an liután, oke, oke, bainhira ita tama iha livru ne'e. So, orsida ha'u sei husu ita-boot na'in-rua. Ita-boot iha Ledalero, eskola Ledalero, loroloron hakerek. Mentór ne'ebé fó inspirasaun maka'as ba ita-boot hakerek ne'e? Oke, oke. Mentór ida oinsá, ita-boot nia mentór? Oke, ha'u iha Ledalero, ha'u komesa aprende barak liután ne'e, wainhira hasoru malu kolega sira husi semináriu Hoken. Hoken. I depois husi Mataloko, husi Kisol, iha ne'ebá ami mai husi semináriu oin de'it tau hamutuk. Maibé, kuandu ita ko'alia kona-ba literasia, ema husi semináriu menór ne'e aprende ona oinsá lee livru ne'e, lee maka'as. Ha'u sente hakfodak wainhira hasoru sira. Loroloron servisu dasa rai de'it mós nia kaer nia livru. Tenke lee. Kaer nia livru, ema ra'ut fo'er, nia lee uitoan, depois dasa tan. Ida-ne'e ba ha'u ne'e buat foun. Loos. Ha'u dehan ema hanesan ne'e mós iha. Maibé, ida-ne'e ita hela hamutuk ho sira, depois sira motiva mós ita, sira-nia prezensa. Entaun, momentu ne'ebá mós ami, ida-ne'e, se atu estuda filozofia ne'e tenke hakerek, lee barak, i depois hakerek. Entaun, ida-ne'ebá ha'u aprende husi sira. Liu ida-ne'e, ami mós iha dosente sira ne'ebé sempre motiva ami. Tanba ema dehan ita aprende filozofia la hakerek ne'e, ita la diferensa ho ema sira ne'ebé estuda iha fakuldade seluk. Tanba filozofia, polítika, sosiál. Filozofia ne'e tenke hakerek i lee barak. Ida-ne'e, tanba ne'e, iha Ledalero ne'e ha'u komesa kle'an tan. Aprende sira. Aprende sira i depois konfirma katak hakerek buat ruma, sin. Entaun ida-ne'e, halo ha'u mós komesa dezenvolve an, ha'u dezenvolve an iha parte literasia. Ita-boot ne'e eskritór ida, ne'ebé ita-boot fans liu, liuliu ema estranjeiru? Ha'u la iha eskritór ida ke husi estranjeiru, maibé ha'u sente, ha'u mezmu eskola Ledalero, maibé ha'u sempre akompaña situasaun polítika iha rai-laran. Ha'u gosta ema ida ke hanoin sempre kontra, oposisi. Tanba ne'e, momentu iha Ledalero ha'u apresia tebes ho Señór Martinho Gusmão. Ha'u gosta sai figura ida hanesan ne'e. Katak ita labele ema dehan A, ita A. Maibé ema dehan A, ita seluk. Tanba ne'e iha ne'ebá mak ita foin deskobre buat foun. Tanba ne'e ha'u apresia, momentu ha'u hakerek obra foun seidauk publika mós. Daudaun seidauk publika, husu nia hakerek prólogu. Tanba ha'u sente apaixonadu ho nia maneira krítika. To'o daudaun ne'e mós ha'u sente aprende buat barak. Nia mós ema estuda filsafat de'it. Sin. Oinsá kona-ba irmaun Eugênio, estuda iha Balibo, iha Batugade. Batugade, mai iha Manleuana. Sé mak mentór ka sé motiva ita-boot para hakerek ne'e? Iha ema ruma ne'ebé inspira ita-boot para atu hakerek beibeik no beibeik? Di'ak, buat hanesan ohin dehan, ida ne'ebé hanesan inspira ha'u ne'e mak ha'u-nia formadór sira. Tanba wainhira ami iha sala han fatin ne'e, sira sempre ko'alia, fó motivasaun liuliu, labele haluha kona-ba hakerek jornál diáriu ho reflesaun sira. Tanba kada fulan-fulan ne'e sira sempre haree tutuir, haree tutuir ida ne'ebé mak hakerek, ida ne'ebé la hakerek. Entaun hanesan buat ida ne'ebé mak hanesan halo ha'u toman tiha ona, toman tiha ona oinsá atu bele hakerek. Entaun wainhira sente falta loron ida, sente hanesan lakon boot, ya, lakon boot. Maibé dala ruma baruk, segredu. Maibé depois de ida-ne'e sei rekupera fila fali. Ya. Husi esperiénsia ne'ebé ita-boot na'in-rua haktuir, husi frater no irmaun haktuir, esperiénsia ida-ne'e mak bele lori ita-boot na'in-rua bele hakerek livru ida-ne'e, ho títulu Desigualdade Sosial, tuir Jean-Jacques Rousseau. Rousseau. Rousseau ninia pensamentu, bazeia ba kontestu dezigualdade ne'ebé akontese iha Timor-Leste. I, frater, bele haktuir uitoan. Sá mehi ka, oinsá maka inspira ita-boot na'in-rua bele tau ideia hamutuk, hodi bele homan pensamentu filózofu husi Fransa ninia pensamentu, sai livru ida. Oke. Hahú ne'e oinsá? Oke. Esperiénsia simples. Bainhira ami na'in-rua ne'e la'o, i depois han iha restaurante, nia dehan mai ha'u, ita na'in-rua bele hakerek livru ida ka lae? Ha'u dehan kuandu ita-boot hakarak, nusá mak labele. Tanba antes ne'e ha'u hakerek tiha ona livru ida, maibé ha'u seidauk publika. Tanba iha kestaun balun ne'ebé sei konfirma. Tanba ne'e, ha'u hanoin, iha fatin ida, iha parte ida, ha'u dehan hanesan ne'e. Daudaun ne'e ita haree ema estuda filozofia barak. Maibé literatura sira-ne'e ho língua seluk, portugés, lae ho língua Indonézia. Inglés, Indonézia. Tanba ne'e ha'u hanoin, ita presiza mós atu hakerek filozofia ho língua ita, nusá mak labele. Ho ita-nia lian rasik. Ho ita-nia lian rasik. Tanba ne'e ida-ne'e mak motiva, ne'e ida-ne'e mak razaun prinsipál atu ami hakerek ho lian Tetun. Tanba ne'e ikus mai ami dehan, ita koko hakerek. Mezmu ema dehan ne'e difisil, tanba daudaun ne'e ita kuandu haree kona-ba referénsia filozofia ho língua Tetun ne'e, dala ruma ha'u bele dehan, ha'u labele dehan oinsá, mas ida-ne'e obra primeiru karik ami hakerek ho língua Tetun. Tanba ne'e, ida-ne'e mak motiva ami, momentu ne'ebé ami hakerek, fulan ida ho balun ami halo hotu ida-ne'e. Kleur mós, ya? Ya, fulan ida ho balun ne'e kleur. Tanba hanesan dehan limite iha língua, iha kontestu, liafuan balun ne'ebé presiza, dala ruma tenke lee fila fali, repete hela de'it, i depois ita uza ita-nia komprensaun atu transmite ba língua Tetun. Tanba ne'e ami koko hakerek. Iha parte seluk, ami toka kona-ba dezigualdade sosiál ne'e tanba ami haree katak ne'e kontestuál tebes mós iha ita-nia realidade sosiál. Kestoens barak ne'ebé akontese daudaun ne'e liga ho dezigualdade sosiál ne'e problema ida kompleksu tebetebes. Tanba ne'e, orsida sei aprofunda hanesan ida. Tanba ne'e, ami mós haree husi implikasaun teoria Jean-Jacques Rousseau iha kontestu Timor. Ida-ne'e mak motivasaun primeiru. La iha buat mehi ida ke boot tebes, simples. Agora, husi frater, husi irmaun mak inisia. Sin. Iha mehi ida para atu obriga frater para atu hakerek. Saida mak lori ita-boot momentu ne'e para tenke hakerek livru? Motivasaun saida, motivasaun internál ou esternál ruma, ne'ebé lori ita-boot para ita-boot inisiadór. Sin. Buat ne'ebé dudu ha'u ne'e mak, wainhira ha'u apresia ho ninia hakerek tanba ha'u rona husi kolega frater sira dehan katak nia hakerek ona livru ida. Ya, nia hakerek ona livru ida, maibé ida atu publika. Maibé sei iha prosesu nia laran mós. Entaun, iha momentu ne'ebá ha'u mós hanesan durante ne'e buka hela maneira oinsá atu buka ema ne'ebé di'ak atu ami rua atu hakerek. Buka hela ema ne'e buka la hetan ida. Maibé no fim hetan duni nia. Signifika la eskola hamutuk? Sin, ami rua la eskola hamutuk. Oke. Ami diferensa klase dook. Klase dook. Entaun, wainhira ha'u hetan nia ha'u sente kontente tanba saida. Tanba ami mós kolega hanesan toman malu di'ak loos, entaun besik ne'e komesa husu kona-ba esperiénsia sira-nia hakerek. Entaun depois hanesan ha'u iha hanoin iha ha'u-nia laran dehan hanesan ne'e. Nia hakerek ona livru, entaun ha'u bele husu ba nia, pasti nia hakarak. Entaun momentu hanesan ami rua bá, sé, frater? Ita bá fila husi Xanana Reading Room. Sin, ami rua bá iha, fila husi Xanana Reading Room, depois ami rua mai, ha'u dehan ita rua bá han tiha be restaurante. Depois han restaurante, tuur, tuur, ami rua hanoin, depois ha'u dehan, di'ak liu ita hakerek tiha livru ida karik di'ak liu. Tanba ha'u hatene ona katak nia antes nia hakerek ona livru, maibé ha'u seidauk dehan ba nia, maibé ha'u hanesan provoka de'it nia. Maibé ha'u hanesan temi koisa nia hakarak. Nia dehan oke loos ona, ita hahú, iha momentu ne'ebá ne'e, iha dia 20, dia 30. Depois ida-ne'e dehan hanesan ne'e, entaun loos ona, aban dia 1 ita rua hahú. Dia 1 de saida? Dia 1 de abril ne'e ami rua hahú, depois 2024. 2024. Dia 21 de abril ne'e hotu nia dehan hanesan ne'e loos ona ita rua target fulan ida. Maibé ha'u dehan hanesan ne'e fulan ida di'ak tanba hanesan frater kala iha esperiénsia, maibé ha'u hanesan foun ne'e, ne'e oinsá atu ha'u hakerek, maibé ha'u hanesan karik bele akompaña ha'u, bele akompaña mós ha'u. No mós tanba ami rua kala kuartu besik malu, entaun ne'ebé loroloron ne'e ami rua la'o ne'e sempre ko'alia hela de'it para ha'u dehan hanesan ne'e, ne'e para orsida ita rua hakerek sai livru karik ita rua-nia ideia keta xoke malu iha klaran. Orsida tau, to'o tiha klaran mak xoke malu, ita sobu husi ida ne'ebé. Sobu husi frater Henka, sobu husi ha'u-nian. Entaun iha ne'e, hanesan buat ida ne'ebé hanesan bele dehan katak husi nia mak hanesan ha'u-nia inisiadór husi ha'u maibé hanesan inspirasaun hetan husi nia. Inspiradór, ne'e husi frater. Ya, husi frater. Mehi hahú husi buat ki'ikoan. Sin. Konversa ba malu, hakerek sai livru ida. Sin. Frater, baibain ema hakerek livru, dala barak liu ne'e ema ida. Mas iha ne'e na'in-rua. Oinsá ita-boot na'in-rua atu fahe matéria hirak ne'e para atu hakerek livru ida? Oke, oke. Frater bele atu. Oke, hanesan ne'e. Momentu ne'ebá ami forma tiha outline de'it. Outline, i depois ami fahe. Ita-boot toka husi pontu ida, subtema ida mai to'o ida-ne'e. I depois ha'u foti husi ida-ne'e to'o remata. Entaun ami fahe tiha ona. Husi ne'ebá, ita asesu referénsia diferensa la di'ak hanesan. I depois balun hanesan mós la presiza, maibé ita ida-idak iha inisiativa atu buka referénsia. Tanba ne'e ami lee, maibé ha'u fiar katak ita kuandu toka kona-ba filózofu ida nia hanoin, ita komprende didi'ak, ita sei la halai sees husi realidade ne'ebé nia hakarak toka. Tanba ne'e ideia ne'e pasti ema dehan hanesan, sempre lineár, eh? Lineár. Se lineár. Nah, tanba ne'e ami hanoin i depois komesa hakerek ona. Hakerek ona, maibé ha'u mós haree nia iha poténsia hakerek. Nah, tanba nia iha vontade, vontade. Ba ha'u ne'e ha'u la dúvida ona katak. Tanba antes ne'e mós ha'u haree nia hakerek teze, ha'u haree tiha ona. Entaun nia hakerek di'ak. Ne'e ha'u-nia ulun la moras ona. Entaun haruka. Fasil. Nia, ha'u konfia, nia hakerek. Husi ne'ebá nia hakerek hotu, fahe ha'u mós oinsá, fahe para kapítulu ou oinsá? Kada kapítulu. Entaun nia hakerek hotu, ha'u mós hakerek hotu, ha'u sempre dehan. Ha'u hakerek hotu, ha'u fó ha'u-nian ita-boot lee. I depois ita-boot fó fali ita-boot nian ha'u lee. Depois ita buat ruma la, ita la komprende, ita debate. Tanba dala ruma ita-boot espresa buat ruma ho liafuan, la apar ho realidade ita-boot hakarak toka. Tanba ne'e ita presiza diskusaun, atu nune'e ita bele simplifika fali, ho liafuan ida ne'ebé presiza aserta ho realidade. Entaun, iha momentu ne'ebá ami hakerek debate, hakerek debate. Tempu seluk kuandu tuur hamutuk ne'e debate hela de'it. Tanba ema dehan hanesan ne'e, eskritór ida ke di'ak, nia hakerek uitoan, maibé nia komprende barak. Maibé ema ida signifika nia komprende mak foin hakerek. Maibé ema ida ne'ebé naran iha kontestu plagiator, ou ita dehan kopista, kopista. Nia hakerek barak, maibé momentu ita husu kona-ba konteúdu livru, nia la komprende uitoan. Nia la komprende buat ne'ebé nia hakerek, ou nia komprende uitoan. Tanba ne'e atu dehan de'it ita hakerek ne'e, la mai de'it ho Vontade maibé ita mós koko atu aprofunda buat ne'ebé ita toka daudaun. Toka daudaun. Toka daudaun. Tanba ne'e momentu ne'e buat ida di'ak husi ami ne'e, enrikese ami-nia koñesimentu, ho debate. Debate. Tanba ne'e ami sente, depois publika livru ne'e, ami mós komprende buat barak. Oke. Enrikese mós ami-nia an ida-ne'e. Husi frater nia ko'alia, buat furak no kmanek, tanba fahe. Fahe. Irmaun ninia parte, hakerek ne'e toka liu buat saida. Tanba iha livru ida de'it. Tanba separa livru ida, ema na'in-rua hakerek ne'e buat konfuzaun boot ida. Bele esplika uitoan kona-ba ita-boot nia parte. Frater nia parte, ó esplika ita-boot nia parte oinsá? Di'ak, ami na'in-rua nia parte, husi ha'u-nian, ha'u hakarak hakerek kona-ba ninia, autór ninia hanoin kona-ba dezigualdade ne'e saida. Se entaun ha'u-nia parte, ha'u husi ninia ko'alia kona-ba, ha'u husi estadu naturál ka era primitivu, depois era primitivu, to'o mai iha formas do governo. Parte ida ikus liu, oinsá atu forma governu, oinsá atu harii governu ida ne'ebé di'ak liu iha sosiedade nia leet. Entaun, ha'u hanoin katak husi ha'u-nia parte ne'e, ko'alia liuliu kona-ba autór ninia, barak liu la sees husi autór ninia hanoin. Kuaze husi autór ninia hanoin hotu de'it. Husi kolega frater ninia parte mak nia, kolega frater ninia parte, nia toka liu kona-ba oinsá atu halo ninia implikasaun. Implikasaun. Haree husi buat ne'ebé ha'u ko'alia autór ninia hanoin ne'e, oinsá nia bele foti fila fali autór ninia hanoin ne'e atu bele halo ninia implikasaun ka ninia relevánsia iha ita-nia Liga ba kontestu Timor-Leste nian. Liga ho ita-nia kontestu Timor-Leste nian. Irmaun nia hakerek liu kona-ba autór ninia autór nia teoria. Liga liu ba polítika. Sin. Interesante tebes, filozofia no polítika. Polítika. Ba ami ne'e la estuda filozofia, ligasaun entre, frater, ligasaun entre filozofia, liga ba pensamentu, se Rousseau nian ne'e. Iha livru ne'e ita-boot na'in-rua atu hakarak hato'o mensajen saida ba lee-na'in sira? Oke. Liuliu liga ba dezigualdade. Oke, ita haree. Kuandu ita ko'alia kona-ba filozofia, ema dehan liafuan filozofia mai husi liafuan rua, filos i sofia. Sofia. Katak, hadomi, sabedoria. Filos katak hadomi, sofia katak matenek. Entaun, filozofia signifika hadomi matenek ou sabedoria. Sabedoria. Kuandu ita liga iha kontestu filózofu Jean-Jacques Rousseau, iha buat barak ne'ebé interesante mai ha'u. Kuandu toka kona-ba dezigualdade sosiál, tuir nia perspetiva. Rousseau mai ho ideia fundamentál ida ke hipotétiku tebes-tebes. Nia ko'alia kona-ba estadu naturál, hanesan ohin irmaun Eugênio dehan, katak iha estadu naturál ne'e, ema moris livre. Ema moris livre, i depois la iha presaun oioin, la iha konflitus, la iha diskriminasaun, la iha injustisa. Injustisa. Tanba ne'e, tanba saida mak ha'u dehan hipotétiku, tanba ida-ne'e la iha data empíriku ne'ebé nia aprezenta, maibé nia halo imajinasaun ida kona-ba ezisténsia umanu iha kontestu estadu naturál. Tanba ne'e nia dehan, dezigualdade sosiál ne'e mosu, i depois mosu tranzisaun husi estadu naturál ba estadu sosiál. Estadu sosiál. I estadu sosiál ne'e, ema komesa ona mosu diskriminasaun, injustisa, dezigualdade, no problemas oioin. Nia dehan razaun saida tanba mosu dezigualdade sosiál, tanba direitu ba propriedade privadu. I estadu naturál nia dehan hanesan ne'e, ema só obedese de'it ba nia an. Nia an rasik. I depois mós natureza ne'e sufisiente ba nia atu bele satan netik nia moris. Jadi nia la presiza. Direitu privadu ne'e seidauk iha. Direitu propriedade privadu ne'e seidauk iha. Maibé estadu sosiál, iha dezenvolvimentu ekonómika, ema komesa mosu konflitus tanba saida? Ohin ha'u halo to'os. Aban-bainrua ema dehan mai, ema mai dehan, ida-ne'e ha'u-nia rai. Entaun ema komesa hadau malu ona. Ema komesa hadau malu, entaun mosu konflitus. Tanba ne'e nia dehan, dezigualdade ne'e mosu tanba direitu ba propriedade ne'e akontese liuhusi dezenvolvimentu ekonomia. Ida-ne'e. Tanba ne'e depois nia dehan, ho situasaun, ho problema sira hanesan ne'e, ita presiza buat ida ne'e importante atu sai hanesan matadalan, hodi regula ema nia moris. Se lae ema ne'e bele lakon husi mundu ne'e tanba oho malu. Ho Hobbes nia liafuan karik dehan, sé mak maka'as liu nia manán. Manán. Sé mak maka'as liu nia manán, sé mak lalais liu nia adapta, ou nia bele moris. Tanba ne'e, Ida-ne'e ema dehan hukum rimba maka'as loos. Entaun, nia dehan ita presiza. Tanba ne'e nia teoria ikus mai nia hakerek tiha obra de A Origem da Desigualdade Social. Nia hakerek kona-ba o kontratu sosiál. Kontratu sosiál ne'e mak oinsá nia resposta fila fali kona-ba dezigualdade sosiál atu fó solusaun. Fó solusaun katak ita presiza. Dezigualdade iha kontratu sosiál ne'e, ne'e prefere liu kona-ba saida, kona-ba orden sosiál. Ou baze legál sira ne'ebé regula ita-nia. Orsida ita sei, konfrate sei ko'alia liután kona-ba kontratu sosiál tanba ida-ne'e obra ida husi Jean-Jacques Rousseau nian. Ohin frater ko'alia kona katak irmaun hakerek liu kona-ba estadu naturál. Naturál. Liga ba filozofia hirak ne'ebé irmaun hakerek ne'e, bele esplika uitoan kona-ba estadu naturál, liuliu liga ba referénsia ne'ebé ita-boot sira, irmaun hetan liga ho pensamentu husi Jean nian, Rousseau nian. Di'ak, estadu naturál ne'e ho liafuan seluk ita bele dehan katak sosiedade naturál, ka sosiedade ida primitivu. Estadu naturál ne'e hanesan Rousseau, tuir Rousseau ninia hanoin, ideia de'it. Ne'e tanba ohin hanesan frater dehan nia la hatudu baze empíriku ruma, maibé ida-ne'e hanesan ninia ideia de'it. Ideia. Ideia. Nia hanoin katak antes ne'e ema ne'e moris di'ak. Ema la iha konflitu, la iha problema sosiál ne'ebé la iha, la mosu. Iya, la mosu iha ne'ebá. Maibé wainhira ema komesa introdús propriedade privada nu'udar pontu esensiál ida iha moris sosiál nian, komesa hamosu ona ema iha moris, iha estadu sosiál nian. Tanba ne'e Rousseau dehan katak iha estadu naturál ne'e, buat ida ne'ebé ema nesesita liu ka presiza liu ne'e mak hahán. Tanba bele fó moris ba ema. No mós buat ne'ebé sira ta'uk iha estadu naturál ne'e maka buat ida kona-ba moras no hamlaha. Moras no hamlaha. Tanba hamlaha ne'e ita la iha forsa atu hala'o atividade sira. Tanba moras, orsida ita mós la nafatin la iha vontade ka saida atu hala'o buat saida mak ita hakarak. Maibé nia dehan katak buat ida ne'ebé ema ta'uk liu iha estadu sosiál ne'e mak ema ne'e, moris sosiál ne'e. Tanba sá mak nia dehan hanesan ne'e? Sentru mak ema. Sentru mak ema. Nia dehan katak iha ta'uk ba mate ne'e mak ema moris, iha ta'uk ba mate ne'e mak moris sosiál ne'e. Tanba sá mak nia dehan? Tanba iha moris sosiál ne'e ema komesa hadau malu, ema komesa kria diferensas, kria ideolojias oioin. Iha ne'ebá sira komesa hanesan hadau malu ba propriedade. Hanesan ohin nia dehan, iha antes ne'e la iha, nia bele konsidera katak sosiedade antes ne'e hanesan de'it suku ida ka aldeia ida ne'ebé ema uitoan ne'ebé ita bele fasil ba ita atu bele kontrola. Kontrola. Tanba sá, tanba ne'e ema sei uitoan, entaun ema la hadau malu kona-ba rai ka saida, propriedade saida ema la hadau malu. Maibé wainhira mosu ona estadu sosiál ema komesa barak ona, barak ona, barak ona. Ema komesa hadau malu, hadau malu, ida mai, ida ne'ebá mai dehan ha'u-nian mak ida-ne'e, ida-ne'e, ida-ne'e dehan ha'u-nian mak ida-ne'e. Entaun komesa hadau malu. Entaun nia hatudu katak, oh, afinál, husi estadu sosiál ne'e, baze ba dezigualdade mak propriedade, tanba ema hadau malu kona-ba propriedade privadu, rai sira, buat hotu-hotu, sasán, sasán, sasán. Estadu sosiál liga ho kontestu Timor-Leste, sá mak ita toka hakerek iha livru ne'e? Ha'u hanoin katak kestaun ne'ebé ha'u toka ne'e bazeia de'it ba autór nia pensamentu ne'ebé nia hakarak. Liga ho, liga ho estadu sosiál, maibé oinsá atu ko'alia kona-ba problema sosiál ne'ebé reál mosu iha Timor, iha ligasaun uitoan ou lae? Kuandu sita uitoan iha la. Ha'u pensamentu liga ho buat ne'ebé mosu daudaun atuál iha Timor. Iya, iya. Iha ka lae, iha livru laran? Iya, tuir autór nia pensamentu ne'e, hanesan ideia de'it ne'e bele iha, idealizasaun bele iha. Maibé ida-ne'e hanesan ita bele, saida, maibé ita uza autór nia hanoin ne'e atu haree de'it, ita komprende husi autór nia hanoin ne'e, oinsá ita bele lee de'it realidade sosiál ne'ebé akontese iha ita-nia rai. Hanesan buat ruma ne'ebé la loos ka problema sosiál ne'ebé daudaun agora ita hotu-hotu haree, ita hotu-hotu asiste. Ne'e ida-ne'e hanesan, ha'u labele toka kle'an, ne'e ida-ne'e hanesan problema ne'ebé ita hotu-hotu haree. Sin, sin. Ne'e problema globál. Sin, problema globál ne'ebé ita hotu-hotu haree. La'ós Timor de'it, mas mundu tomak. Ne'ebé mundu tomak. Iha ka lae solusaun ruma ne'ebé? Solusaun ruma ne'ebé iha hanesan ami aprezenta, liuliu iha kontratu sosiál, livru ida ne'ebé, livru seluk ida ne'ebé husi autór nia hakerek ne'e. Ne'ebé antes nia hakerek kona-ba orijen husi dezigualdade ne'e, depois ida-ne'e obra ne'ebé tuir fali nia hakerek kona-ba kontratu sosiál. Oke, di'ak. Frater bele esplika kle'an liután kona-ba kontratu sosiál. Tanba ida-ne'e foti husi pensamentu ka obra husi Rousseau nian. Oke. Di'ak, Ko'alia kona-ba kontratu sosiál ne'e, liafuan simples ne'e dehan baze legál, orden sosiál ne'ebé harii iha sosiedade ida-ne'e laran. No, kuandu ita ko'alia kona-ba kontratu sosiál ne'e, nia implikasaun boot, ita bele observa mós iha kontestu Timor-Leste. Husi Rossoni hanoin ne'ebé observa realidade dezigualdade ne'ebé akontese, ikus mai nia lori nia ba to'o ideia ida naran kontratu sosiál, obra ida ne'ebé nia publika no obra mós famozu tebes. Loos. Ya. Tanba ne'e, nia dehan hanesan ne'e. Atu minimiza ou bele solusiona dezigualdade, ita presiza mata-dalan ida. Mata-dalan ida ne'e mak kontratu sosiál, ou liafuan seluk dehan paktu sosiál. Iha paktu sosiál, ema presiza tuur hamutuk, oferese sira-nia liberdade, sira-nia vontade tomak, ba interese komún, no regula sai nu'udar orden sosiál ida, ou baze legál ida, atu nune'e ema hotu obedese ba baze legál ida-ne'e, ou liafuan seluk ita-nian konstituisaun, ya. Konstituisaun. Konstituisaun. Tanba ne'e ita haree, Rousseau dehan hanesan ne'e, ho maneira ida-ne'e, lori ema ultrapasa konsiénsia ida katak wainhira nia kontra konstituisaun signifika nia kontra nia an rasik. Tanba konstituisaun ne'e vontade jerál husi ita hotu nian. Tanba ne'e kuandu haree implikasaun Rousseau nia hanoin kona-ba kontestu Timor-Leste ne'e, Timor-Leste. Ha'u hanoin, ha'u halo analiza ida ke furak tebes. Husi ha'u-nia haree, husi perspetiva ne'e. Ha'u lee husi estadu naturál. Kuandu haree, ha'u kategoriza kontestu estadu naturál, ou sosiedade naturál Timor-Leste ninian, ha'u haree fali ba pasadu antes podér kolonializmu no neokolonializmu. Neokolonializmu. Ha'u halo imajinasaun, mezmu ida-ne'e la aprezenta data empíriku, maibé ha'u imajina hanesan Rousseau. Ha'u imajina sosiedade Timor-Leste antes kolonializmu tama no neokolonializmu ne'e, povu ida ke obedese de'it ba nian, mezmu iha diskriminasaun, iha data balun ne'ebé aprezenta iha diskriminasaun, iha esplorasaun umana, maibé liu ida-ne'e, ha'u imajina orijen ema Timor ninian livre, nia só hatene servisu, han, i depois buat hotu la'o di'ak. Hatene mak servisu de'it i depois han. Mezmu ida-ne'e atu dehan loos ka lae, maibé ne'e hipotétiku, ita bele komprende kote. Maibé i depois mosu tranzisaun husi estadu naturál, ne'e ita haree fali, estadu naturál ba estadu sosiál ne'e ha'u halo komparasaun, estadu sosiál ne'e kolonializmu tama ona. Kolonializa ita ona. Iha ne'ebá mosu diskriminasaun, diferensa klase, injustisa. Injustisa. No konflitu soin. Entaun ida-ne'e ema sente opresaun. Ne'e Rousseau toka kona-ba ida-ne'e. Katak ema komesa halo klase, ida ne'ebé mak boot, ida ne'ebé mak ukun, ida ne'ebé mak liurai, ida ne'ebé mak atan. Ida-ne'e akontese iha tempu kolonializmu portugés sira tama mai. Entaun, ho ida-ne'e povu terus. Povu terus, ho esperansa ida katak hakarak livre fila fali ba buat ne'ebé antes ne'e sira esperiénsia. Hakarak ukun an rasik. Maibé iha buat ida ke úniku. Saida mak úniku ne'e? Rousseau bele ko'alia barak kona-ba oinsá povu bele hetan nia liberdade, maibé nia la garante ita atu fila fali ba ita-nia estadu naturál. Tanba ne'e nia hakerek paktu sosiál ne'e, kontratu sosiál ne'e, atu fó solusiona. Maibé nia la garante katak povu ne'e ikus mai sei fila fali ba nia estadu naturál. La iha. Tanba ne'e, ha'u kontinua. Depois kolonializmu fila, neokolonializmu tama. Indonézia invade ita. Iha ne'ebá ita haree, povu terus liután. Esperiénsia ne'ebé hakarak livre, ikus mai terus liután. Pergunta mak ne'e, opresaun oioin. Pergunta mak ne'e, ho timoroan nia esforsu tomak, ikus mai hetan nia independénsia, iha nia konstituisaun, iha nia lei-inan, maibé ida-ne'e garante nia liberdade no igualdade ka lae? Depois, após da independência. Ne'e pergunta ne'ebé orsida ha'u toka ida-ne'e, ha'u hakarak, ha'u lakohi fó resposta. Tanba ida-ne'e dudu ita hotu-hotu hateke ba ita-nia realidade. Ha'u lakohi fó resposta. Tanba ita hotu moris iha kontestu Timor-Leste, ita haree dezigualdade sosiál ne'e iha ne'ebé, injustisa ne'e iha ne'ebé, diskrimina iha ne'ebé, klase sosiál ne'e iha ne'ebé. Tanba ne'e ita hotu-hotu. Maibé ida-ne'e motiva ita atu ita mós bele responde situasaun ida-ne'e. Tanba ne'e Rousseau mai para iha kontratu sosiál, maibé ha'u kuandu lee ne'e halo krítika, ha'u dehan kontratu sosiál labele. Ita labele solusiona dezigualdade sosiál. Ema tenke ezijénsia morál. Katak ha'u kontra, ha'u kontra lei ne'e, ha'u kontra ha'u-nia an. Tanba iha ezijénsia morál mak ema foin obedese ba paktu sosiál. Kuandu la iha ezijénsia morál, paktu sosiál ne'e la funsiona. Lei ne'e ema la halo, la vale. Tanba ne'e Rousseau toka kona-ba podér lejítimu ba podér arbitráriu. Ida-ne'e quer dizer ema sira ne'ebé ukun dala ruma la la'o tuir baze legál. Maibé nia konsidera podér ne'ebé absolutu, nia bele halo buat saida de'it. Bele viola. Bele viola. Tanba ne'e nia dehan podér lejítimu la funsiona. Podér arbitráriu nia suka-suka, nia halo buat ne'ebé nia hakarak, halo nia halo. Ida-ne'e mak akontese, ita-boot haree iha Timor-Leste. Haree iha Timor-Leste hanesan ne'e. Oke. Atu hakilar liután Frater nia esplikasaun, irmaun bele toka uitoan kona-ba, tanba ne'e liafuan ne'ebé ita, entre aspas, ne'e, dezigualdade. Liga ba Estadu sosiál. Bele esplika kle'an liután kona Frater nia hanoin, sá ita-nia rona-na'in, haree-na'in sira hakarak hatene dezigualdade, sá mak dezigualdade. Bele aprofunda liután ita-boot na'in-rua ninia livru ne'e liga ba liafuan dezigualdade. Bem, dezigualdade. Bem, ne'e ita sempre rona hanesan buat liafuan seluk ne'ebé populár, ita bele dehan kria diferensa, halo separasaun, halo distánsia. Distánsia. Ya. Liafuan seluk tan husi ne'e, ne'ebé barak ne'ebé interpreta tuir kontestu saida de'it. Iha Rousseau ninia ideia kona-ba dezigualdade ne'e, ne'e dehan katak ema sira ne'ebé moris iha Estadu sosiál ida nia laran ne'e, komesa halo separasaun, kria diferensa, halo diferensa entre ema boot ho ki'ik, entre patraun ho atan. Klase menengah, klase entre klase sosiál iha klase boot, iha leten liu, iha klaran, depois iha okos liu. Entaun, ida-ne'e mak Rousseau hakarak toka. Maibé husi Rousseau ninia ideia ida-ne'e bele hanesan, oinsá atu bele motiva ita atu bele haree kona-ba realidade sosiál ne'ebé akontese. Mezmu ke nia la hatudu hanesan faktu ruma ne'ebé reál iha estadu naturál nian, maibé ita bele haree katak ninia teoria ida-ne'e iha ninia relevánsia ne'ebé boot iha ita-nia rai ida-ne'e. Hanesan bele dehan katak ida-ne'e liafuan iha pontu rua ka tolu ne'ebé ha'u hakarak dehan husi autór nia hanoin, liuliu liga ho dezigualdade sosiál. Primeiru, idealização do passado. Dehan katak husi ninia hanoin hanesan idealizasaun ida husi pasadu de'it. Pasadu nian. Maibé hanesan Kierkegaard, autór nia dehan katak husi buat ne'ebé pasadu lori ita atu bele la'o ba futuru. Futuru. Sin. Entaun husi autór nia hanoin ita bele dehan katak nia tulun ita oinsá atu bele haree realidade ne'ebé sosiál ne'ebé akontese iha ita-nia país ida-ne'e. País ne'e, liga ba Liga ba ninia pensamentu. Pensamentu husi Jean-Jacques Rousseau ida-ne'e. La'ós dehan katak ita bele fila fali ba estadu naturál, maibé husi estadu naturál, husi buat ne'ebé nia ko'alia ne'e, bele lori fila fali ita oinsá atu bele hateke ka lee fila fali realidade sosiál ne'ebé akontese. Ne'e pontu primeiru. Pontu segundu, hakarak ko'alia mak liga ho reflesaun étika ho morál. Husi Tanba nia mós ko'alia kona-ba morál. Sin, morál. Morál, oinsá ita iha moris sosiál nian. Oinsá liuliu liga ho étika ho morál. Husi ninia teoria ne'ebé nia aprezenta, bele sai mós hanesan vantajen ida mai ita. Oinsá ita atu bele haree realidade ne'ebé akontese liuliu hanesan ita-nia atitude sira, étika, morál, tratamentu sira hotu iha estadu ida nia laran, iha sosiedade ida nia laran. Oinsá ita atu bele aprende husi teoria ne'ebé mak Rousseau hakarak ko'alia, ne'ebé iha ninia implikasaun ka iha ninia relevánsia mai ita. Ha'u hanoin katak ida-ne'e mak pontu ne'ebé importante husi Rousseau, ne'ebé mak hanesan sai nu'udar matadalan ka lalenok ida ne'ebé mak bele gia ita ka lori ita oinsá atu bele la'o iha Hanesan referénsia ida ba, Sin, referénsia ida ba ita. Sin. Ya, ko'alia, atu hakilar liután irmaun ninia esplikasaun. Ko'alia, liuliu liga ko'alia kona-ba teoria ka pensamentu husi Rousseau nian ne'e. Ohin irmaun dehan katak ninia teoria ne'e akontese iha pasadu. Tanba nia moris iha tinan 1712, loos ka lae? Ne'e ida dook tebetebes. Dook tebetebes. Foin hakerek livru iha 2024. Ita tenke prega pasadu, ninia teoria pasadu ne'e liga ba kontestu Timor-Leste nian. Sin. Frater, bele esplika kle'an liután, tanba filózofu ida-ne'e, ninia pensamentu tomak ne'e liga liuliu, liga ba edukasaun no sosiál. Liga ba filozofia, ohin frater esplika katak filozofia ne'e dehan hadomi matenek. La sees husi matenek na'in ida-ne'e, filózofu ida-ne'e ninia hanoin, ninia pensamentu, edukasaun no sosiál. Oinsá frater ninia pontu de vista, tanba hakerek livru ida-ne'e. Liuliu liga nia teoria pasadu, relevánsia ba ita-nia kontestu Timor-Leste, liuliu liga ba dezigualdade nian. Oke. Bele esplika kle'an liután. Oke, Rousseau, ha'u sempre dehan hanesan ne'e. Filózofu Rousseau ho Plato, Rousseau ne'e filózofu ida ke modernu? Modernu, i depois mós nia konkretiza nia ideia polítika husi realidade. Plato lae, kuandu nia ko'alia kona-ba polítika ideál, nia mai to'o teoria de'it. Maibé nia la hatudu dalan oinsá atu realiza. Iha asaun? Iha asaun ne'e susar. Tanba Plato dehan hanesan ne'e. Atu nasaun ida furak liu, ne'e ita tenke fó filózofu sira mak ukun. Tanba nia konsidera ema matenek ka lae. Entaun, ida-ne'e buat hotu bele la'o di'ak, maibé kuidadu, ema matenek mós dala ruma. Dala ruma, ya, na aat liu fali ida, oke, ema beik ka. Oke. Ne'e Plato nia hanoin oinsá be. Tanba ne'e Rousseau ninia. Ita adapta sistema aristokrasia. Loos. Maibé Rousseau lae, nia hahú husi realidade ema nian, depois nia buka meius oinsá atu rezolve realidade. Ida-ne'e mak hodi nia konkretiza nia ideia polítika. Ita bele haree simplifika liután, ita haree konstituisaun sira-ne'e, ne'e ita bele kategoria dehan husi rezultadu paktu sosiál. DPR. Kuandu ita hateke fila fali pasadu ne'e loos. Idealizasaun ba pasadu ne'e loos tanba saida? Husi pasadu ita bele haree fila fali. Ohin ita iha kontestu Timor, ita bele dezenvolve ita-nia nasaun oinsá mós ita tenke hateke ita-nia pasadu. Tanba husi pasadu mak motiva ita maka'as katak ita-nia pasadu ne'e susar tebes. Terus. Depois ita independénsia ne'e, ita hakarak ultrapasa etapa ida. Neineik-neineik, maibé ita hakat liután. Tanba ne'e, nu'udar timoroan ida, ita-nia nasionalizmu sai maka'as ne'e kuandu ita koñese ita-nia istória pasadu. Hadomi katak ita uluk ne'e ema ukun, ema halo ita terus, ema halo ita, ema diskrimina ita. Iya. Entaun ita hatene ita-nia pasadu, ita mós hadomi ita-nia nasaun, no mós ita buka atu dezenvolve. Tanba ne'e Rousseau kuandu ko'alia kona-ba pasadu, oinsá idealizasaun pasadu, ida-ne'e importante tebes. Tanba sidadaun ida ne'ebé di'ak, nia mós tenke hatene kona-ba nia istória. Nia istória, tenke hadomi nia istória. Tanba ne'e, Rousseau ne'e, nia hanoin ikus mai ita haree, mezmu nia hakerek buat ida ke iha tinan hirak liubá, maibé pontu importante husi ami hakerek liu ne'e tanba ami haree nia hanoin ne'e atuál tebes. Tanba siénsia ne'e buat ida ke ita bele haree husi kontestu ne'ebé aserta. Tanba ne'e ha'u hanoin Rousseau ne'e nia iha kontribuisaun boot ida karik ita hakarak aprofunda nia hanoin. Rousseau hakerek livru kona-ba ninia obra sira-ne'e, hakerek iha, se la sala, hakerek ninia obra sira sai ne'e 1770 ba leten. Sin, sin. Agora 2024. 2024. Iha relevánsia ka lae, frater? Iha relevánsia. Ninia teoria ho ita-nia kontestu Timor-Leste, liuliu liga ba problema sosiál, liga ba dezigualdade. Oke, oke. Ha'u hanoin iha relevánsia, ha'u hakarak toka kle'an liután. Rousseau kuandu ko'alia kona-ba sistema ne'ebé hakarak aplika Estadu, nia mai husi, nia hahú observa husi sistema tolu. Sistema monarkia, aristokrasia, i terseiru demokrasia. Orsida ita haree relevánsia ka lae iha kontestu Timor, i ita haree mós dezigualdade. Rousseau hatene katak, kuandu sistema monarkia iha tendénsia boot ida liurai kuandu ukun, entaun podér ne'e absolutu. Absolutu. Entaun labele. Ne'e tentu dezigualdade la iha. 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 Agora, nia bá fali aristokrasia. Ne'e oligarkia sira mak ukun. Ema riku, ou ema matenek. Ne'e ita temi de'it oligarkia ne'e kria ona klase. Riku no kiak. Patraun no atan. Entaun, ida-ne'e mós la cocok. La cocok hotu, eh? Entaun, nia dehan demokrasia, atu nune'e ema hotu bele partisipa iha polítika, liberdade polítika. Entaun, nia dehan demokrasia mak di'ak. Maibé kuandu lee obra Rousseau, ikus mai ha'u hanoin Rousseau falta buat ida mak nia la prepara atu bele sistema demokrasia ne'e la'o di'ak. Saida? Nia la prepara instituisaun ida, hanesan sai nu'udar supervizaun ba instituisaun lejizlativu. Tanba ita haree kontestu bele demokrasia, maibé demokrasia kuandu ema la'o, hala'o la di'ak, iha mós nia frakeza. Tanba ema bele partisipa hotu, em nome povu, maibé dala ruma mós sira asume sira-nia interese privadu iha ne'ebá. Tanba ne'e rosou la toka kona-ba instituisaun ida, sai hanesan supervizaun ba lei sira, atu nia hatene katak, oh, ida-ne'e tenke hasai, ida-ne'e iha tendénsia boot halo korruptu ba povu. Maibé nia la toka ida-ne'e. Nia la toka ida-ne'e. Maibé ita agradese iha kontestu Timor ohin loron, ita hili nasaun demokrasia, ita hili sistema demokrasia tanba saida? Tanba agora ita-nia pasadu ne'e, ne'e mai husi reflesaun ida ke kle'an kuandu lee istória ida-ne'e. Ema dehan, iha tempu portugés ne'e, sistema ne'e fasista. Fasista, fasista. Ya. Ne'e ditadura maka'as. Iha tempu Indonézia, ema dehan ne'e prezidensiál. Buat hotu-hotu la debate. Ita bele debate, maibé kuandu prezidente ida-ne'e mak loos, loos ona. Entaun, ho pasajen ne'e, ita-nia na'i-ulun sira, ita-nia funu-na'in sira dehan, povu terus ona. Di'ak liu ita hili demokrasia, atu ema bele partisipa. Buat ruma karik ita debate, lae dehan di'ak mak di'ak. Ko'alia kona-ba demokrasia, bele hatutan liután esplikasaun sira-ne'e ba. Ita Timor-Leste hili RDTL, demokrasia. Liga ho livru ne'ebé irmaun ou frater hakerek. Bele esplika liután demokrasia liga ho livru ne'ebé ita-boot na'in hakerek, ita-boot na'in hakerek, dezigualdade. Demokrasia. Hatutan de'it esplikasaun sira-ne'e ba ne'e. Di'ak, rosu, tanba sá nia hanesan ohin nia, nusá nia la hili sistema monarkia ka aristokrasia, maibé nia hakarak hili fali sistema demokrasia. Tanba nia dehan katak iha ninia, iha tempu pasadu, iha liuliu, iha estadu naturál, estadu naturál ne'e. Nia konsidera nasaun, sosiedade ne'e, ita bele dehan katak hanesan de'it aldeia ka suku ida. Ne'ebé fasil ba ita atu bele kontrola. La'ós hanesan buat ki'ik. Iya, buat ki'ik, buat ki'ik ida. Globál, ne'e globál, sin. Ne'e buat ki'ik ida ne'ebé ita bele kontrola. Tanba ne'e mak nia dehan katak hili demokrasia, hili sistema demokrasia atu ne'e wainhira, maibé demokrasia ida la'ós reprezentativa, maibé ida demokrasia direta. Direta. Dehan katak atu, por ezemplu, hanesan vota karik, povu nia na'in rasik ba. Povu mak sai na'in. Povu mak sai na'in. Hanesan Abraham Lincoln dehan. Hanesan ita Timor agora daudaun uza, utiliza buat sira-ne'e. Sin. Maibé hanesan ita kompara ninia teoria ne'e ida-ne'e ho ita-nia kontestu ne'e ohin loron ne'e. Ha'u sente hanesan han malu ka lae, diferensa ka lae? Bele iha diferensa boot. Por ezemplu, hanesan vota. Ita hotu-hotu iha Dili. Por ezemplu, ida husi Manatuto, husi Baucau, mak nia la'o tama ne'e, oinsá karik. No oinsá tanba, ita labele kompara tanba iha teoria ne'ebé nia ko'alia ne'e, liuliu pasadu ne'e. Konsidera nasaun ne'e hanesan sosiedade ida de'it. Ki'ikoan. Kompara agora ida ho hanesan boot, globál, hanesan ne'e. Loos. Oinsá ita bele kontrola. Sin, ne'e, di'ak, irmaun, di'ak, irmaun frater. So, ohin frater hahú mensiona katak livru ne'e hakerek tanba nesesidade atu ba estudante sira-nian, loos ka lae? Loos, loos. No Tetun dahuluk. Tetun dahuluk. Iha filozofia. Filozofia, sin. Karik ida-ne'e atu, livru ne'e atu uza ba nesesidade ba frater sira-nian, ou ema ne'ebé estuda filozofia iha universidade sira liuliu, iha universidade hotu-hotu agora iha filozofia, iha UNTL, UNTL. I hanesan iha Comoro, iha Fatumeta, iha Fatumeta. Ninia utilizasaun atuál oinsá? Oke. Tanba oras, não é? Ya. Ita haree kona-ba livru ida-ne'e. Ha'u hanoin livru ne'e sé mak hakarak interese lee, la presiza estudante, ema hotu bele lee. Tanba kontestu ne'e toka kona-ba ita-nia realidade ne'ebé atu enrikeza ita-nia koñesimentu. Tanba ne'e, ha'u haree, ita iha kontestu Timor-Leste ne'e, ha'u dala ruma halo reflesaun ida hanesan ne'e. Imajina de'it, kuandu ema hotu-hotu hadomi livru ne'e hanesan kaer telefone loroloron. Ba sintina mós foin rai duni. Kultura lee, oinsá? Liga ho kultura lee. Budaya. Ne'e menus. Tanba ne'e ha'u dehan hanesan ne'e. Ida-ne'e ami publika, importánsia mak ne'e. Hakarak motiva jerasaun foun. Katak ita, iha ita-nia língua rasik, ita mós koko atu hakerek livru ou obra balun ho língua Tetun. Ida-ne'e mak importante. Karik sira hakarak lee, ida-ne'e mós di'ak liután atu bele enriku sira-nia, enrikeza sira-nia, sira-nia opiniaun, sira-nia koñesimentu. Pensamentu, iya, ideias. La'ós de'it ba sira ne'ebé estuda filozofia, maibé sira ne'ebé estuda direitu, polítika, iha área sosiál. Jerál. Ya. Vale, tanba vale ba filozofia ne'e inan ba siénsia. Inan ba siénsia hotu-hotu. Ne'ebé sira lee mós, ha'u hanoin la sala, sira bele lee ida-ne'e. Irmaun, livru ohin nia esplika, livru ne'e pelumenus mahar uitoan. Iha kapítulu hira, no iha pájina hira? Ami livru ne'e ninia iha kapítulu rua, ya, maibé kada kapítulu iha ninia subtítulu, ya, subkapítulu. Subkapítulu. Ya, iha ne'ebá, be ninia iha pájina, ami hakerek loloos ne'e, pájina konta hamutuk hosi ninia cover to'o ida ikus ne'e, nia hamutuk pájina 110. 110. Depois wainhira kirim ba iha Indonézia, sira halo layout, depois mai ikus haree pájina 82 de'it. Sin. Lumayan barak. Sin. Frater, iha livru, bainhira ke, ita-boot ne'e eskritór, hakerek. Pelumenus iha livru ida-ne'e, tuir kira maneira ka kritéria baibain. Sé mak hakerek prefásiu, no sé mak hakerek prólogu, tanbasá mak hili ema ne'e hakerek prefásiu, no tanbasá mak hili ema ne'e hakerek prólogu? Oke. Mai ho hanoin ida, livru ida-ne'e kategoria livru filozofia. Entaun, momentu ne'ebá husu ema atu hakerek prólogu, ita tenke haree nia área ida ke lineár. Signifika iha koñesimentu mós kona-ba filozofia. Kona filozofia. Atu nune'e wainhira nia toka, buat ne'e bele la'o hanesan. Entaun, ami hanoin bá, hanoin mai, ami hetan Doutór Plácido, SDB, SDB. Padre Doutór Plácido. Salesianu Don Bosco. Don Bosco. Ha'u koñese padre ne'e husi nia tanba sira-nia dosente. Nia dehan mai ha'u dehan, entaun ita bá suru nia. Ami bá suru nia, agradese tanba ambun mezmu sibuk, maibé nia suporta ami. Nia apoiu maka'as. Nia apoiu maka'as, nia fó apresiasaun tanba obra ne'e imi bele koko ona hakerek ho títulu. Entaun ikus mai nia hatán, nia hakerek prólogu. Ami dehan, ita presiza ema ida tan atu hakerek. Ami husu tan Padre Heriberto Soares, SVD. SVD. Tanba ami hatene katak nia mós estuda filozofia, entaun. Loos. Oke. I depois nia mós ativu hakerek, ha'u dehan, oke, nia mós. Entaun ami husu nia, nia mós hatán atu hakerek. I depois kona-ba epílogu, ami dehan, SDB mós iha tiha ona, SVD mós iha tiha ona, ita bá padre diosezanu sira. Entaun, prólogu sira mós tenke iha. Tenke. Sé mak hakerek? Entaun, ami husu Amu Francisco da Costa, dosente filozofia iha Fatumeta. Entaun, ami husu, agradese mós tanba nia bele lee obra ida-ne'e, depois halo koresaun antes publika. Ne'ebé nia hatán, i depois nia hakerek tan epílogu. Ne'ebé, ha'u sente kona-ba akadémika, ema barak mak suporta ita atu bele dezenvolve ita-nia. Ne'ebé ami mós agradese, ami hato'o obrigadu barak ba sira, tanba sira mezmu buat barak sira sibuk atividade, maibé sempre suporta ita, buka tempu atu suporta ita-nia obra ida-ne'e. Husi na'in-tolu ninia hakerek ne'e, bele fó, entre aspas, mensajen husi sira na'in-tolu ba livru ne'e, ida barak-barak de'it. Ne'ebé esensiál liu ba livru ne'e saida? Husi Padre Plácido, husi Padre Heri, husi Padre Francisco, ne'e? Padre ne'e? Oke. Husi Padre Plácido, nia dehan hanesan ne'e. Obra ne'e mezmu simples loos, mas ita presiza mós apresia tanba motiva ona ema seluk atu bele hakerek ho lian Tetun. Tanba ba nia dehan obra ne'e primeira vez ami hakerek ho lian Tetun. Iha kontestu filozofia. Ne'ebé nia apresia ida-ne'e i depois nia kontente tanba ami bele hakerek ona ho Tetun. Tetun. Mezmu simples nia dehan, ami la toka hotu, kona-ba hanoin Rousseau, Rousseau nia hanoin. Pensamentu, ne'e? Mas pelumenus hakerek ho Tetun. Husi Padre Heriberto, nia dehan hanesan ne'e. Dezigualdade ne'e problema ida ke atuál tebes, tanba ne'e ita mós presiza toka kona-ba. Tanba ne'e nia apresia livru ne'e ita bele toka mós kona-ba ita-nia realidade. Tanba ne'e nia dehan, livru ne'e mós iha nia relevánsia iha kontestu Timor-Leste, tanba mosu dezigualdade ne'ebé daudaun ne'e ita haree, observa hamutuk. Husi Padre Francisco da Costa nia dehan, problema dezigualdade ne'e problema sosiál ida ke boot tebes, jerál tanba la'ós akontese iha Timor de'it, maibé iha nasaun barak, problema globál. Entaun nia dehan livru ne'e mós atuál tebes atu ita bele haklean, tanba husi ida-ne'e ita haklean kona-ba hanoin husi Rousseau, ita mós haree fali, sai nu'udar lalenuk ida atu haree ita-nia kontestu ida. Kontestu Timor-Leste. Ha'u hanoin sira haree liu parte ida, simplesmente sira fó apresiasaun. Apresiasaun. I depois mós katak livru ne'e iha relevánsia ho ita-nia kontestu. Kontestu Timor-Leste. Irmaun, Mensajen lubuk ida esplika tiha ona. Bele hatene uitoan, tanba livru ne'e la'ós tuur-tuur mai de'it, ho hanesan ne'e. Pelumenus irmaun bele haktuir uitoan, falta minutu balu para ita atu remata, atu konklui. Pelumenus frater bele mensiona livru ne'e, na'in-rua eskritór, sé mak editór, no imprime iha ne'ebé? Di'ak, livru ne'e, editór ne'e, ami na'in-rua rasik mak editór, tanba hakerek rasik, editór rasik, depois editór rasik. Luar biasa. Tanba wainhira haruka ba Indonézia ne'e, sira la hatene tetun. Editór tetun la iha. Sin, editór tetun la iha. Pelumenus sira editór Indonézia. Tanba ne'e sira halo de'it layout de'it, depois haruka ami rua haree rasik, edit rasik, haree fila fali buat saida mak sala, depois hadi'a. Depois iha proofreading ruma ka lae, fó ba padre ruma ba haree para atu bele hadi'a. Antes ne'e iha ona hanesan kolega frater dehan, ami fó ba amu Siku iha Fatumeta ne'e. Depois nia halo epílogu, nia mós fó ona koresaun ka pontu ruma ne'ebé presiza hadi'a. Sin, iha momentu ne'ebá depois ami mós, ami rua edit, depois ami rua haree oinsá letra ruma keta sala ka, sala karik. Buat ruma ne'ebé sala, iha ne'e. Livru cetak iha percetakan ne'ebé iha Indonézia, Indonézia luan, ne'e? Sin, ami cetak iha ne'ebé? Iha Jawa. Iha Jawa, iha Nas Media. Nas Media. Sin. Nas Media. Ne'e ami hetan informasaun husi amu Heri tanba ninia livru antes ne'e matadalan. Nia matadalan. Sin. Antes ne'e nia publika ona ninia livru ida kona-ba Udan Rahun Antologia ne'e, Antologia Udan Rahun ne'e. Udan Rahun. Udan Rahun Antologia ne'e. Iha momentu ne'ebá komesa ami hetan ona info, kolega frater Hatoi hetan ona info husi ne'e, entaun ami kontaktu. Nia fasil ba ita kontaktu. Nia mak kontaktu, depois fasilita ita-boot na'in-rua. Sin. Hakerek. Sin. Frater. Imprime presiza money. Doadór husi ne'ebé? Oke. Iha obstákulu ruma ka lae bainhira atu imprime? Ne'e obstákulu. Momentu ami atu imprime livru ida-ne'e ne'e, ita ko'alia ba orsamentu ne'e ami la iha. Ami la iha tanba ami konta de'it, ami iha osan sabaun maibé labele garante atu bele publika livru ne'e. Entaun momentu ne'ebá ami halai ba padre balun, ne'e ami bele ko'alia. Ami husu ema balun ajuda ami katak ami bele empresta ita-boot sira-nia osan lai. Ne'e todan, ami prontu simu konsekuénsia. Tanba iha vontade ida ke maka'as. Frater hetan osan husi ne'ebé para selu fali? Entaun, osan husi ne'ebé? Momentu ne'ebá, iha ema balun, ha'u la presiza sita naran. Oke, la presiza, la boot. Oke, oke. Konfidensiál. Ami deve sira-nia osan, maibé ami ko'alia, dehan, depois ami publika livru ne'e, fa'an ami bele troka fali ita-boot sira-nia osan. Fó fali. Fó fali. Balun husi família. Oke. Entaun momentu ne'ebá balun sira suporta loos ami. Iha doadores balun ne'ebé hakarak, sira suporta hotu de'it, la presiza ami mak selu. Maibé sira hakarak, sira telefone fatin publikasaun balun iha Timor-Leste atu publika, maibé ha'u ladún interesante tanba saida, nia númeru ISBN la iha. Timor ISBN la iha, tan? Tanba ne'e ha'u ladún interesante. Karik ha'u ladún hatene kona-ba buat prosesu publikasaun, entaun dala ruma ha'u interesante ida-ne'e. Entaun, ikus mai, ami halo maneira ida hanesan ohin ne'e. Balun suporta uitoan, i depois ha'u mós tau osan uitoan, aumenta, i depois ami publika livru ne'e. Ezemplár hira, ne'e? Ezemplár, foin daudaun ne'ebá ne'e ami koko atu publika 30 ezemplár, maibé ikus mai mós ami imprime barak tan. Hira? Tanba aumenta hira? To'o, sin, tanba aumenta tan 100 ezemplár. 100 ezemplár. Ya. Jadi, ida-ne'e, i depois daudaun ne'e ami devolve fila fali ona ema nia osan. Antes devolve ne'e, pelumenus husi 100 ezemplár ne'e, totál hira? Imprime, husi ongkir, ongkos kirim. Kuandu konta husi ongkir ne'e, ami gasta 500 resin, 500 dólar, sin. Indonézia, Indonézia ne'e sekitar 8 juta, 8 juta. Maibé iha Nas Media ne'e fatin publikasaun ida ke baratu ona. Tanba konta, ha'u cek bá mai, cek bá mai difisil. Tanba orsida selu ISBN, selu designer, selu tata letak, layout, portal. Sin, sin. Mai Timor fa'an ba hira, depois agora fó fila ema nia osan tiha ona. Frater mós fa'an livru ne'e. Ya, livru ida-ne'e tuir loos momentu ne'e kan sira husi fatin publikasaun ne'e sira dehan hanesan ne'e. Sira presiza atu nota kedan, hakerek kedan nia presu ne'e. Loos, iha kolom be ISBN. ISBN, 12 dólares. Maibé momentu ami-nia fa'an, ami dehan hanesan ne'e. Ita bisnis kuandu fa'an ba 12 dólares, ita halo mate ema. Karik sira husi fatin ne'ebé hakarak fa'an tan, entaun ami fa'an 10 dólares kada ezemplár. Ne'ebé ami fa'an ne'e, i depois sira ne'ebé hakarak fa'an fila fali, husi hanesan loja sira ne'ebé fa'an livru. Entaun sira foti husi ami, i depois sira fa'an tan ho 12 dólares, ami fa'an ho 10 dólares. Oke. Maibé dala ruma hanesan ne'e maun. Sosa hotu ona seidauk? Dala ruma ami haree ema ne'ebé interesante, iha vontade hakarak aprende, ami fó gratuita de'it. Laran luak demais. Laran luak demais. Tanba hanesan ne'e, dala ruma nia mai nia estudante ida, ita haree nia kondisaun ekonomia husi família, mas maibé ema ne'e iha vontade aprende, entaun to'o ona. Ita mós halo asaun karitativa. Loos. Ne'e esforsu ida ne'ebé maka'as, hahú ne'e buat todan, to'o imprime livru ne'e, agradese. Apresia ba ita-boot na'in-rua. Hakerek livru filozofia ne'ebé ho Tetun, dalen Tetun. Signifika atu promove ita-nia dalen Tetun, ka ema Tetun Oekusi ne'e karik dehan hala'o ho dalen Tetun. Hala'o ho dalen Tetun. Ikus liu tanba oras. Oke. Ita hakarak ko'alia barak, mas tanba tempu termina. Sin. Frater bele husik hela mensajen liga ba hakerek livru ne'e, nu'udar eskritór ida. Oke. Bele husik hela mensajen ba ita-nia joven sira, bele estudante sira, para bele motiva sira uitoan, para sira mós bele inspira hamutuk nia mundu hakerek, halo favór. Oke. Ha'u-nia liafuan ikus, hanesan mensajen ba timoroan sira, liuliu ba ha'u-nia alin estudante oan sira. Hakerek ne'e importante tebes. Mezmu ohin loron iha buat barak ne'ebé dala ruma dada ita-boot sira-nia atensaun, sente katak hakerek ne'e importante, maibé ita presiza haree fila fali. Tanba hakerek ne'e mak lori ita bele aprende buat barak iha ne'ebá. Livru ida ne'ebé daudaun ami hakerek, ami dala ruma dehan ami la gosta temi ami-nia naran ne'e eskritór. Tanba ami mós iha faze ida ke aprende, aprende hela. Maibé ida-ne'e motiva ita-boot sira. Tanba ho hakerek ne'e ita aprende buat barak, i depois mós ita kontribui ba ita-nia sosiedade. Tanba ema dehan hanesan ne'e, ema ne'ebé hakerek ne'e forma ona nia hanoin estruturadu, sistemátika, no mós nia lójika ne'e di'ak, tanba halo nia hanoin lalais. Tanba ne'e ita hakerek, ita aprende dala rua. Ita aprende. Tanba ne'e ha'u dehan ba ha'u-nia alin oan sira. Iha kontestu Timor, ohin loron ita observa eskritór sira-ne'e, ita haree só ita-nia avó sira ne'ebé daudaun ne'e, dezde uluk sira mak sira de'it, sira mak hakerek. Sira de'it. Sira de'it. La ema foun ida. Ema foun ne'e ita konta ho liman. Iha, mas ita konta ho liman. Tanba ne'e ha'u motiva ita-boot sira. Ha'u irmaun Eugênio, liuhusi obra ida-ne'e, ha'u hakarak konvida ita-boot sira hotu. Ita aumenta ita-nia mentalidade ida ke ho vontade hakarak hakerek. Maibé hakerek la mai husi buat mamuk ida. Ita mós aprende atu lee barak. Hakerek ne'e tenke lee. Kuandu ita la lee ne'e, ita la hatene ideia ne'e mai husi ne'ebé. Tanba ne'e liafuan ikus husi ha'u-nia lia-menon, ou mensajen ida-ne'e, ha'u konvida ita-boot sira nafatin estuda maka'as, lee barak, i depois koko hakerek buat ruma, atu nune'e aban-bainrua ita-boot sira husik mundu ida-ne'e karik, ema lee ita-boot sira-nia naran dehan. Hela naran. Buat tan ida pernah moris i depois hakerek livru. Nia naran moris nafatin. Ya, ne'e ida-ne'e, obrigadu barak. Obrigadu barak. Irmaun Eugênio, bele husik hela mensajen badak ruma, liga ba kestaun hakerek no kultura lee, oinsá moris kultura lee. Di'ak, ha'u-nia mensajen ikus ba ha'u-nia kolega sira hotu, katak ita hakerek ne'e la'ós de'it atu bele buka naran ka saida, maibé hanesan ida ne'ebé tulun ita, hanesan frater dehan, ita hakerek, ita estuda dala rua. Entaun ida-ne'e hanesan motivasaun ida mai ita, hanesan mós joven ida oinsá atu bele enkoraja nafatin kolega sira seluk oinsá labele aprende de'it, labele aprende de'it liuhusi teknolojia, liuhusi média sosiál, maibé WhatsApp de'it, Facebook de'it. WhatsApp, Facebook de'it, maibé oinsá pelumenus husi ita-nia kultura lee ne'e ita bele aprende no hakerek netik buat ruma, atu nune'e bele rai ba ita-nia jerasaun sira tuirmai. Tanba ne'e mensajen ikus nafatin aprende, nafatin hakerek, nafatin estuda, tanba nasaun ida-ne'e aban-bainrua ba oin ne'e presiza hotu ita-nia kontribuisaun. Tanba ne'e mensajen ikus mak ne'e, ha'u-nia badak liu mak ne'e, ha'u hakarak hato'o. Ya, obrigadu barak ba irmaun Eugênio, frater António. Ne'ebé mai ona, marka ona prezensa estúdiu Ajénsia Tatoli IP, hodi partilla liuliu esperiénsia oinsá hakerek, tanba ohin ha'u sita uitoan. Hakerek ne'e estuda dala rua, loos duni. Hakerek la'ós mai mesak, maibé liuhusi atividade lee, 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 no lee, no hakerek ne'e bele hatene hakerek, tanba aprende, aprende, no aprende, hatene hakerek. Obrigadu barak ba ita-boot na'in-rua. Obrigadu barak, marka prezensa iha estúdiu Ajénsia Tatoli IP Farol Dili. Di'ak, haree-na'in sira iha Timor-Leste no mós iha diáspora. Programa entrevista eskluziva edisaun ohin, Ninin ba Ne'e no Rohan ba Ne'e. Ha'u Câncio Ximenes, hamutuk ho ekipa produsaun Ajénsia Tatoli IP, la haluha hato'o obrigadu wa'in no tatoli, nafatin tatoli ba ita-boot sira, i adeus.